banget. Ibu berbaju coklat. Menyangga dari kecamatan. Nyarengin Bapak Wayan Koster. Ngajegang seni Bali. Ibu, japo pasti jitu. Jitu. J, T, J, I, T, U. J, jujur. I, inovatif, T, toleransi, U, untuk apa? Kepentingan masyarakat Bali khususnya. Kaon ibu-ibu Kodewa, kaon titiang Kodewa sané mulia Agung sampun. Ah, kaoné yang lain, jawané paman ya. Oh, ini raos. Cak benyah. Benyah. Yén suba I Agung kondén misi lamun nyet bang entah ngencal wicara kaliané jak ngaturang. Berangkat. Simak dan ikuti Rekasadana pagelaran drama gong klasik dari Sekaa Drama Gong Mahaswari, Kabupaten Gianyar. Selamat menyaksikan. Igel apa to? Igel pecalang bekak paga. Kemudian igel pecalang bekak paga. Pecalang mero mengajak putus. Ngaba petung, kal mecuk mana, bekak paga. Begitu kal jalan, cih. Apa to? Kain buluh kakak. Wéh, paling ijo nih. Nih. Wéh, paling ijo nih. Saya kepaling kangin. Kak ijo. Saya kal mau. Bocor. Nah, dia lain kangin mau kan. Idupé pang nawang kangin ngajak kau. Kangin, tengah, kau. Lekad, idup, mati. Kénkén ban raga berbuat dalam kita diberi kesempatan hidup ini agar bermanfaat bagi bangsa dan negara. Buka cara jani lantas dini di gagak hidup pura. Ada di sisin pasar. Iraga dadi parokan. Kénkén raga dadi parokan ada di sisin pasih, agar iraga bisa bermanfaat bagi segara. Men kénkén contoh. Karena pasihé segara, liu gunané kabéh kauripan manusa. Ayo. Sakadi ini perlu iraga kénkén kreatif, iraga sing dadi raos, bukti kénkén. Dija gunan manusa, segara kabéh di manusa. Dija to. Yén di manusa ngaé dedaaran. Ngajak-ngajak. Misi uyah. Misi uyah. Dija tukang uyah? Pasih. Nih. Pasih, Kak. Kalau sayur tanpa garam, ini meteng. Oh, pas. Nah, medaar nasi, misi bé. Ah, bé. Bé to uling dija tekané? Uling di pasih. Uling segara. Nah, makané liu manfaat segara ni kabéh manusia. Liu ada bé di pasih. Ada bé lumba-lumba. Ada bé. induk-induk daripada ikan tersebut, sampai nenek moyang cucu buyutnya bahkan karang bisa rusak dan bisa menghambat. Kelahiran situasi. Jangan pakai bom dan jangan pernah memakai pencar harimau yang dipergunakan oleh nyamuk-nyamuk di Johor, di luar negeri itu. Pergunakanlah pancing. Aduh, itu teknik itu. Itu perlu. Tawang pancing. Dia sing tawang pancing. Yén pidan jaman Belanda, yén nak mancing anggon mati. Oh, biasa betul. Jani jaman sebelum milenial, jaman serba digital, serba modern, dipuan cang mancing nganggon hamburger. Apa? Hamburger. Hamburger. Ya, tawang hamburger. Ada, ada, ada. Hamburger, burger. Oh, saya tahu. Yeah. Nengok. Nengok. Mémén bé. Mémén bé. Mémén bé. Banyak anaknya, aduh. Janda. Aduh, bisa janda, mémén bé. Tugas kopi itu papan bé mati. Lalu banyak anaknya, aduh. Bé. Bokné main bola. Mesiot ini. Belah buka. Nengok mémén bé. Metakon ya. Metakon. Hai, Pak Rawit. Ini hamburger, sausnya mana? Nah. Bé milenial. Bé milenial. Lain mancing. Lain mancing. Sing air, sing air. Teknik memancing pang liu maan bé. Apa carane? Apa dewasane ada? Ngalih damar sendir. Lah, tidak damar sendir. Pak Kudo yang minta damar sendir. Nah, pokoknya tuh, oh, iya, iya. Ngalih damar sendir. Tawang damar sendir. Tawang. Yén damar ngisi baterai itu ada damar senter. Iya, damar sendir. Damar sendir, ada gelas. Isiné yéh, hidung yéhé, isi lengis, misi lantas kapas. Yén kalau jalan mancing, oh, nuju petengé, boleh. Ini sama, ya. Ini apa? Wah. Sinar damar sendiré bah kauh. Ini ada itu. Artiné angin teka ring kangin. Bah kauh. Angin teka ring kangin, sebenarnya artinya kauh. Nanggu ping 5 menit, ping. Sinar ning bah angin, berarti sebaliknya. Angin datang dari barat ke timur, berarti bé mapunduh pedangin. Oh, jam 12 peteng. Mati damar sendiré. Berarti lengisné telah. Berarti gumi peteng. Berarti gumi peteng. Ci buung mancing. Alih kurang ini. Cuma balas, eh. Benar. Ya, semua lah. Ibu Sam sedang membayar sih. Ijo BKB Pak Kulun suhun titiang Bapak Nyoman Suparmo datang jauh, jauh-jauh dari Buleleng ingin menengok teman-teman yang kami kenal. Ada bisa apa? Oke. Halo, teman. Ini nu ngidang kebenaran galak. Ah. Kenapa gitu? Woi. sakadi Ida Sang Hyang Wisnu. Sinah kabéh uning Ida Betari Sri. Nyekék bagus sejati sana. Ngerti. Kadi rasa sing puji cahya Jakarta, sing kadi rasa. Lalu pengen. Mirip cai suwe. Unduk apa baos gelah? Pang prasida maseselah ditu di pasisi. Unduk Tri Hita Karana kalawan sakit. Oh, raos iraga kénkén berjati iraga pangulu. Kénkén ciptaan Ida Sang Hyang Widi. Utamané ring segara Kerti. Iya. Barang kawibunan ring segara, ring pasisi, suba pasisi. Betul, betul. Iya. Pertama, da pesan kanti lakar unduk entik-entik kawibunan di pasisi. Kawibunan cenah. Ritatkala Roh Agung ditu kraman ngelah panjak kayu menika lakar pamering bendera. Kaping pindho, ada ya i mina, ada ya i guru. Nggih. Ditu tuah tongos kelima taluh. Pang prasida liu lah pianak. Wekasan. Ibu nega kraman kramannya lah. Prasida lakar liu dengan Né utama masih posisi piatin pasih. Pinaka tongos manjang sané mangkin. Yén sida gambar asli silakan. Nah, itu di para yowana banjar kuno di bakal ngalami ngelihan. Ya, itu sih menambah pendapat. Gelah sing masalah. Sakitnya di sini. Kéwala carané kéngkén né. Kéngkén ngono kuwi. Ya, ini apa nih, Déwa Kéngkén? Tegak montor dene. Ajak Paman Suparmo kepada kalah. Montor dene. Wih, yén Paman Suparmo minta mobil aja. Sing awak-awak. Wih. Kawit gelah pisah kelawan Yadi. Kadi asangan tan mari wih. Bapak kelawan kemu mai gelah turun ya. Pemerajan, pemerajan. Tiang ampun uning nak lanang-lanang lagi énten, mangkin dén uning aku, diajeng Ida Hyang Widi énten Cokor Déwa di luar ngajak. Namai. Ibu. Wéh. Layah tan padulang saja sing kéweh ban ngitung, Kang. Kéngkén dadi ban raos. Nggih. Ya, Kang. Yén sampun beli tan suka kanggo ngalih titiang rabi, sampun titiang ngepotang niki. Ulian titiang balik, balik mereka boleh, ya. Ya. Ampun, kija-kija, Pak. Ya, ya. Ya, mulai mulai jo. Cai nyuang kemalo ilang tadi sih. Ya. Tapi mampu lah ya. Ceritane. Mangkin-mangkin dumun. Sampun Déwa jak berangkat kaken beli luwih kadiah mirip bapak. Yén puniki wicarane, pastika wénten banyak. Pastika wénten parekan sané nempel kalih Déwa sampun. Yén panjang sané matur ring sikian titiang, kapan titiang pacang ngegem. Niki bes kanala parekan sayang niki sané matur ring sikian titiang. Parekan sayang niki. Wéh, Tiang. Sing ada deh. Alih ngelancin ya. Nah. Rawe. Rawe. Wéh, ayo dia mana? Ini ada, Bu. Wah. Dalam berbuat kali di tengah, di su. Bertawa ayo kan. Ya. Udah menjanteran. Pijel. Ican nyerah. Sabut, tantang. Pijel. Pijel. Nyapu jaga. Pijel. Tantang mawibawa. Abro. Oh, lo pinaka nak urusan. Udah parekan gelah. Yén nyaman juga. Ené, yén cai pekerjaan sama rata. Ené, permisi. Grogu. Kawan-kawan, kerjaan sama rata, sampun nyapu jagat. Aduh, lalu, gimana? Yén bungut sih. Wah, ini apa ini? Wah, ini apa ini? Nah, boleh. Wah, ini apa? Boleh semitan ya. Kalau karo bukan ya, bukan pilihan. Ini yang bungut. Wah, ini apa ini? Kadung, kadung, Aduh, nyanyi. Kéngkén wicarane cukup paman dunia. Ané atur diajeng lah. Ampura sané atur titiang wau, ampura. Iya, ini. Ini mara. Apa dia orang beli baru atur gitu? Ida Dwagung Gedé, senengan jani. Gas! Pantes sekali hati. Mana lu? Saya nawang. Apa nih? Puniki pusaka Puri Buana Sari né. Sané jayanti duk swayambara nika ning Jemer. Ah! Ya, ke Jemer. Boleh, lantas ida yadi angin boleh. Gawat jauh-jauh. Ulian ke bibir. Dari ke Jerman. Hampir rasa gunung, tubing, laduan, sebentar. Cai dong aman di tengah nih. Lancip. Mangan. Mangan. Puniki keris Simul Trimurti Brahma Wisnu Iswara, muncukné tunggal, rainé kalih, wenang macut Sang Hyang Atma, dané pelih. Wayah. Ya, ya. Yén kéto atur ciné. Tulia cai ngaé bambang, kéwala cai lakar mundur. Sudah. Ulian pelih, bungut cai tadi. Ngadu apa katanya? Cutur atman cai apa tadi? Oke. Tentu, tentu. Ha, kamu kena prank. Eh, Bapak, kalau kami ke bibir, bener masa kalau diajak boleh gelar, eh? Dia kan udah kene. Sing dadi ulian ke bibir lakar buang bawang cing pekan. Yén suba saya apa lakar putus. Waduh. Wénten atur titiangé wau sakadi punika ring Ida Hyang. Oke. Nénten wénten sayuwakti asapunika. Titiang matur sakadi punika wantah nyugjugin kayun rabin Cokor I Déwa. Ternyata, Hei, lalu. Ulian ke bibir, uliannya mati, uliannya bekat, bawangnya gede-gede. Nénten. Puniki sampun macihna Ratu Agung. Wénten bisik-bisik tetangga tentang kehidupan kita bersuami istri, jangan terlalu di Bener. Nang lan meneng-meneng atur. Kabeh yadi, bang sirna ranting yadi. Inggih. Baru larang. Inggih, inggih. Swastiastu, Rahajeng Rauh, Ibu. Siap, siap. Eh, barerot, suhun-suhun di jai. Wénten Ibu, wénten Pak Nyoman, Pak No, wénten Gus Haji Apel, miwah saya. Wénten kaki kiri bangku. Mai téh, téh kita. Kéngkén bapa sujati tengah malu paman madu. Kenceng pati kacung. Ada bisa. Ada lagi infak. Iya, ada penjual singa. Jadi, di wau énten titiang matur sakadi punika, sayuwaktine nénten wénten. Titiang wantah nuntut. Ternyata Cokor I Déwa wénten masih mempunyai rasa cemburu. Itu bertandanya ada cinta. Sing dadi lén nganggon paman. Dikit-dikit nganggon paman, matur diajeng gelang. Saling orang titiang, atur titiang Ida Ratu, berikut tuh, tanggal. Terlalu ekstrem tuh. Buat apa saya mengotori mulut saya dengan pembicaraan yang tidak benar? Saya calon mangku loh. Apa karena? Sampun makenyem jari. Kéngkén sujati ini. Sampun. Pastika tatas uning malih. Unduk kasayuwaktian. Napi nggih patut sapunika? Yan pirang-pirang ibu, ritatkala wong pawestri kalebuh dening canita, pastika kelurahan pangki luwih kadiané Pak. Kémaon, nika wantah sané ajep-ajepan. Yan déwa nénten ritatkala parekan sampun. Indah luwih. Napi wastané tresna sané ajepan beli nénten mapanunggal. Wénten taler pitugas titiang. Pinunas dulu. Sayuwakti Ritatkala rahina sané mangkin, wénten Ida Sang Hyang Baskara Dipati mungguh punika ring alas. Wantah sapunika munggil tresnan limajang. Awit kapertama beli dinaé déwa punika ring tetaman déwa. Drika sampun upacang ring sajeroning rajanan. Ring sajeroning kayun. Yén dados pinunas beli, inggih ring patudung. Mangda beli kalawan déwa nénten prasida patita dening pati. Mangda salantang jagat I Déwa kalawan beli masetia. Suksma. Niki sampun sané ajepan. Dumadak nénten bénjang Ida Sang Hyang Pramono. Mawastu wénten niki. Dados dalu. Sampun niki sampun wirampunang tetaman. Napi malih sané mawinan beli ngruang nami puniki ka tetaman. Wénten baos Ida Ibu. Wénten jagi lapisan wijaya. Wénten ngiring-ngiring sampun. Gentong kantun cukup nulung, pamangkin Ida Hyang, masesajan niki, ring tetaman yang mangkat-mangkat, saya mau mangkin. Yén namoné gelah maksi. Iya di Radén Jaya Winangun. Ketekan iya di dia kubesar. Tantang patut pisan. Presida langit rata sira. Sing rangkayang tiang kaya. Nénten Ratu kémaon madué pikayun bangga kadi mangkin. 5 yuta akéh panjak Cokor Déwa, wong puri sami rasa tagihan sami ningat kawéntenan kaibayan, kawéntenan pamargin Ida Hyang. Bener, Paman. Pamekasan. Yang di pelangan jani, beli merasa layu bahagia. Bapak Dewa sareng kalih. Presiden larang pusat Griasa Asrama. Awak kita. I Déwa kadén suba nama. Di pelangan jani, beli diolah sedih Déwa. Mapan I Déwa suba madan pragat alaki rabi. Yén alian beli di catur asrama, malu Déwa nglarang pusat Griasa Asrama. Asamayang titiang. Puniki wantah pamargin titiang. Minab puniki sampun pangenalin Sang Hyang Utama Kami. Dados titiang. Maos, sané mangkin. Minab wénten Bebaosan sané rahasia nika maka awinan dina sané niki wénten parekan ring sikian titiang. Mangda prasida titiang tangkil ngangan. Kasih menawi yén niki wénten sané mabuat pasang doa. Iya, selesai. Masih Déwa, Raden Dayu Menang. Mapan beli suba madan cuk raos. Sing sida beli lakar nyalanang alaki raga. Mapan Ida Nak Lingsir suba néwatun sida. Jani beli ngidih ka Déwa Mahadewa. Sing ada nyén lakar ngilepi linggih Ida Nak Lingsir. Mula patut Déwa. Mapan Déwa suba madan pragat. Ngelarang ucap alaki raga. Jani beli ngidih ka Déwa. Pamecuk ka Déwa. Kamu Déwa ngaturang Resi Pujangga ring Ida Hyang Mahayanti. Pinaka atur suksmané Déwa né. Ané kaping danda, I Déwa pada nglarang. Nunas saja ring Ida Hyang Mahayanti. Nglarang Prabu Cahya Prabu. Iya. Risampun amarita. Sané mangkin wantah anggan tiyangé. Sananing titah jagi margiang. Kemawon. Aksamayang pamit. Sapinaning titiang jagi matur puput. Sakadi baos Aksamaya. Sampun iwang, sampun iwang, titiang nincap ring sajeroning patpat kalih. Kapertama sepatutné titiang brahmacariya asrama. Kemawon. Sangkaning pakenan iku Sang Hyang Brahma Kami. Dados sampun grahasta asrama sané nincap titiang. Sané mangkin jagi Gusti titiang. Titiang jagi kuning sakadi baos. Duh, mula ané apian beli. Mapan beli suba nglarang ngucap nukla brahmacariya. Sajaba déwa ané patut kelawan. Adine déwa né lakar ngentos linggih Ida Nak Lingsir. Mangkin, mangkin, mangkin titiang nyelah matur akidik. Tetulung Cokor Déwa mutusan pamargi jaga mangkinin titah Ida Ratu. Puniki déwan patut yan kamanah titiang, napi mawinan sapunika. Duaning sampun pamutus Ida Ratu nénten malih jaga ngentosin linggih Nak Lingsir. Wantah ring Ratu mangkin jaga mamargiang indik punika. Duaning gahat rasa kamanah titiang. Titiang purun mapaung matur, ngiring mangkin Cokor Déwa malajah raga, aburon-buron ring pamargi duéné. Pamekas ring panjak-panjak duéné. Sambilang Cokor Déwa tedun mangkin ngungsi wana jaga tangkil ring Ida Hyang Mahayanti. Patut Cokor Déwa tampek ring panjak-panjak Cokor Déwa. Saking désa, pradésa, saking gunung alat rauh ring pasisi segara, tapi mawinan sapunika. Duaning Ratu mamargiang sané kapatut mangkin punapi panjak-panjak déwa iraga, tapi sampun nglestariang punika segara duéné, sampun nglestariang segara duéné. Wantah ring segara, genah nunas cita amerta banyak-banyak duéné sami. Saking irika Ratu maburu-buru mangkin sapunika. Mapan rakan déwané lakar nunas saja. Sapisan ngaturang Resi Budana ring Ida Hyang Mahabrata. Kudang alas bakal kulewakan. Palintan sukin pesan kemari. Yan sapunika Ratu Dwagung Istri, titiang ten mapisalah duaning Ratu wau ketemu Ratu Rabi. Duaning pamargin Ida Ratu, boya berdatang masesajan puniki. Wantah pamargian, pamargi sané utama, Iratu mangkin maraga Arda Nareswari. Tan ja lunga sinareng Cokor Déwa kabaos mautama, Yadnya Kertin Cokor Déwa ngastitiang pamargin Ida Iratu, rahmat sané mambuh dirgahayu sapunika Ratu Agung. Tumula penasan jalaran Paman Déwa. Déwa ngrastitiang jalan kakak Déwané, lumanak sih Ida Sang Hyang Brahma Kaum. Sida beli Déwa maragatang nunas hajat, bin mani korian. Nedunin Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Anggot sepat siku-siku lakar lanturang. Linggihang singasana di bumi. Iya, sampun nénten, sampun nénten. Mangda nénten sakali titiang jangan, jangan, jangan. Titiang sampun. Becik, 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 becik. Mamarga sami. Sampun langsung, piantuk titiang kalau nyantos masuk ke perahu. Wantah sandang pantus kaya kurbanan. Duaning luir kadi niki kalawan Hyang Misi, kalawan Parman. Mangda wénten pinaka pangajeng ring jagat. Paman, nggih, titiang, Bapak. Wikan kala gelah nilar jagat, nilar puri. Tiang, Paman mula pinaka pangamong, Paman pinaka gelah. Né mula patut ngamrang purin gelah jagat gelah. Nika masih ngiring. Nggih. Yén inggih punika wantah swadarman titiang, ten panjang Cokor Déwa malih mabaos, ja wénten pangungsul titiang. Sekala nglawan niskala, mangda jangkep dados sesiki, sadurung mamargi Cokor Déwa. Lunas dumun ring kamimitan Cokor Déwa ring puri. Mangda jangkep pamarginé labda karya sehingga kapangguh sané rahayu sapunika Ratu Agung. Suksma. Malih pisan titiang. Iya pisan maka wantah. Asampun apisan maka duén pinangga sapunika. Yén unduk pajalan Déwané, beli ngrastiti sakti. Ada lantas omah Déwané di Déwa Semadang Sayu. Wada iya i Paman. Pinaka kabang pidan jagat, pastika lakar prasida ngayah. Ngayahin Déwa, ngayahin bumi Déwa. Sakadi atur Paman duwé piring, titiang dadi nunas icén. Mogi wastu pamargin titiang taler sangkan pangarasti. Nah, nika wantah déwan patut piring, puri dumun. Titiang nika pagawan. Segara. Segara masih keraos. Né madan sumber kahidupan, sumber kauripan para pertapjanané. Kéwala. Di pelih ban ngitungang segarané, pelih ban ngitungang pasih, pelih ban reklamasi tanpa kajian, segarané masih pinaka wabah, pinaka sumber konflik. Apa ngranang déwék nyatu buka kéto? Segara pinaka sumber konflik, dugas pidan Indonesiané kalawan Cinané ngrebutin madan perbatasan laut. Né madan konflik Natuna. Pang sing ja kéto manipuan. Pang nyak sida lanus, pang nyak kedék pakenyung ngancan rukas, banyaké pangaluh masih ngalih gaé dong kéto téh. Kéwala. Ada menyet ama petep pamata di kenehé. Né bekas. Iring Ida Déwa Agung Bian, jeg lén rasa marep kapining déwék. Pragat kenyem kenyem. Dadiné déwék jeg ngetuk-ngetuk ulung tangan. Waduh, Yuti kadi baos duéné, katiang kadi anak tampias. Satunggal titiang kacunduk ring Cokor Déwa, jeg tios rasa klentukan tangkas titiangé. Dikénkén kantos kumat jantung titiang. Dados titiang nampek. Bagong, sampun ngusut-ngusut titiang, Bagong. Titiang adéwé ring sakit tua niku. Tua kan titiang, duaning tua-tua sampah. Biasa punapi kekeh ipun tu. Titiang. Merasa tenang saja lelaki. Pamekas nenek kami. Paman kadang suba. Tiang, tiang moné-moné kadi rasa panggilan. Panjak-panjak lagi. Rasa sing tuna nyén saja panggilan. Madaging kadi baos Cokor Déwa. Sangennya purun ring Cokor Déwa. Rasa ring pewayangan Cokor Déwa. Ipun énten purun. Waluya kadi jangkit ketepang ipun. Juanten titiang medal kedabun jang ipun dalam silat. Santukan titiang. Gumanti ngeman kadi ring Cokor Déwa. Titiang gumanti saka yogyang sapunapi aman. Isi pesan. Jalan yang dipikayun deh, Banteng. Yén sing masih sangkan, buka utamanya kabeh ini. Tekapan presiden Jakarta. Waduh, titiang sampun sering matur ring Cokor Déwa. Yén sampun majeng ring Cokor Déwa, majeng ring jagat duéné, tadaha rikalaning bayu anunian lebuh bakti. Dados pekebat cai titiang, titiang misadia. Nésan suba paman. Nésan suba ulah tingkengan. Paman. Jangan dodoan hitungin apa. Sakéwala pamekasné dadi gelah. Yang batin paman ajak gelah hitungan. Sing salah ngrasang salah. Buin besikné. Yang tadi ngiring gelah. Pang sida paman. Mas, paman sing resep. Metu dong. Aduh, nangis kayak. Kemudian kan mana? Kemudian ngarang, pegatang ngarang, ini pesantian, ini juga, ini juga, begitu, begitu. Kali aku mau ngurus dewek. Maka dari itu, buat yang menang, Paman Aksing dia bodoh, itu kena. Menang. Dia ada menang. Orang menang, sing level. Bahkan bu, sing level. Itu ada. Jelang kali waktu nepang jam 12 siang, men semang liu nak kaya sayur, masih liu nak kaya bang biang itu bukan. Jam 12 siang, suung, ada yening, aduh, nomor lagi, lalu, iya ke bang biang, oh, bang biang, yening, mama, baru boleh dua. Nyén coba mriki nganggo rencana nih, Wan. Aman, parampe. Apa banyak kayaknya mesti di dia, no. Ajak dia, tuh, untuk buru, ajak dia, tuh, ben ngilang, ben kena, ben ngilang, ben kena, no. Begitu baru nemu, ada tuh, boleh, awal, abeng, punya nu, semua. Boleh lah kamu, aduh, sakit. Apa ngomong buat penyanyi? Ini matanya gitu. Mati penyanyi. Terus, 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 terus. Mati penyanyi di dalam itu pada mengkap di samping batu. Ada nak telepon kan, ada jam mulai kebanyak. Ngedek pukul banyak. Urusan waktu, makanya orang berkali. Mati penyanyi. Waktu mati sudah, sudah. Wah, jalan berdua. Iya. Oke, nih. Kadang jamak, kadang jamak anu duwe. Tunggu ada jam itu abang-abang banyak. Dia kok sibuk, eh. Tenang, yang. Halo. Di sukanya ada di bumi deh, ayo. Nih. Mencurigakan saja. Lah, obaté. Obaté gendong. Gendong cara cepat. Yang hijau aja itu aku belum. Gendong cara belum aja. Yuk. Sing kisik-kisik. Bolon. Kalau kemarin dia mau simpen di HP. Siapa tahu lah, saya. Walau bani ya macam-macam. Ya kalau aku pasti. Kira apa sih rumah? Aku kalau bareng-bareng kata kita aja dulu. Kengken apa nih? Mau buku apa kengken? Macam-macam. Hah? Walau koi. Kawiyaktiane tiyang matur ring Kondéwa. Apa? Titiang sampun tua, ipun Kondéwa sampun lingsir, ten mampu titiang tu. Sekali. Masane titiang kadi baos kuwi wénten hubungan sareng ida ipun Kondéwa. Belum, belum. Belum. Ora enak nyuri. Yén kok ngrasa sing mampu, yo masuk gigi pan. Gigi kuda. Iya, itu sebab. Bemaan sih, gitu. Enggak sih, man, dengkrak, dengkrak. Apa tuh, Bang? Apa orang ini waktu setahun? Mabok nih, kalau tan misi kena tiangé. Yang mengamuki, atau sedikit. Banyak, tenangnya banyak. Sayang, oh, kan ayo, ya. Sayang, ya, boleh selama. Nah, boleh selama. Kan perlu kan kenal, aku berani ngomong dulu tuh, yang senang. Awas, berani beginian, ya, Mas. Oh, sampun enak tengok gitu, nyak lingsir. Napi kaguna, kéwanten mabaos pada waktu paijo. Saya, mumpung ya wénten Mas Ibu, éling nak, ayo nak. Ibu kadang janji ke dia bisa main. Kalau nyatu karma nih dia, siapa nyatu karma ibu dia? Oh, ada ibu ingat. Ah. Sana ini pesan saya. Nanti, man beli di Dewan Ibu. Beli minum murah, murah. Saya minum murah, minum nih. Ah. Oh, napi? Kan sing bocor kan boleh, ah. Sira ke bawah sendiri, ya. Amun kéné, gua kéné. Awak gedé. Bang nasi bungkus yang doang bungkus. Carik sampun, Pertamina sampun. Oh, Bungalo sampun begitu. Tapi berapa apa no? Ibu nasi bang itu kan ada paman di Dewan kalian tiga. Kalau sing isi ban paman, ayo diangin. Kalau kan menagih kali ibu. Nih. Ketagihan pila. Ketagihan pila. Ketagihan pila, pila. Ini kan maunya anak kawan tuh. Viral, viral. Apa? Viral. Apa ya? Ibu nak tapi dia. Yang ada bertanya tiang nak. Waduh, pemanten ibu nih kéné-kéné ya, Danu. Waduh, sekarang saya ada nyanteng, Danu. Kaon ibu-ibu Kodewa, kaon titiang Kodewa, sané muin Bagong sampun. Ah, kaonné yang naik jawané paman ya. Oh, ini raos Mangké kéné kaya ibu, eh. Ibu kadang suka bisa aja nih. Asing-asing aja nih. Masih dewa tak kayak sini ibu. Nah, yang itu aman. Paman, aku sengaja paman ini bilang. Mangkin sampun iki. Kebarangan iki yang maturin kok dewa mangkin. Titiang dan kula sumedang ngiring ipun Kodewa. Ngiring titiang sané kuasa. Ayo. Dan kula sumedang ngiring ipun kami. Nggih. 24 jam. Nah, begitu jengkel nanya paman. Titiang mangkin mamanah masteng Kodewa. Jadi bayar titiang Kodewa. Aduh, jangan salah. Titiang paman mabet-mabet kayak siang kemudian salon mencari paman. Eh, Pak Dewa Nata, saya masih mau Pak Dewa. Tapi, oh, jangan malu. Ayah, ayah sekali, saya bawa sekali. Ke sablon sapunika. Aduh, mesti pakai lono. Payas sané dumun atur titiang pada umat pun. Sampun ical makasami. Ya, sing titiang kenyanyar. Terus, siapa kau dewa? Apa kayaknya? Dengklengan cokoré. Macam-macam. Dengklengan cokoré. Orang bisa gitu. Ya. Ini orang payas itu. Lidahnya celepak. Bakal calon bakal. Niki sampun lempur sami daging tangkilané. Nggih. Nggih. Rusak. Daging gedé-gedé. Loh. Tapi cara ngaé tanda tangan. Macam suwun meraja mewah. Ya, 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 srek. Itu namanya asli. Tapi kenapa rasanya? Ini mau kecap besi barang. Niki kemasan terus tak ada bantu. Ada bang apa ada barang? Oh, tak ada amah bang. Nggih. Nah. Ada makin. Sampun wis payu jeget pada makan. Lumayan aja. Bahwa sampun nika, sampun nyusup asén-asén titiang. Oh, kéngkén anu jalan, kéngkén anu semeton, panganan hidup ini. Kan tadi cara perjalanan biasa. Sané mangkin coba waktu titiang datang Ida Ratu. Ida Ratu saking Gunung Purun dateng anu ngap dalam wanu ngaturan sané mangkin. Loh. Alin kesut dong enak-enak. Saya jadi pamisi, makanya terakhir masih kena. Lah, kapan harus, harus dalam pakai perjalanan. Terus.